Aql-aɣ deg Iɛekkuren, akka d-tettwalim yekkat webruri. Nqelleb anda ara nedduri, nufa-d taḥanut-agi deg yiwen ugezzar. Nfureṣ tagnit, nesteqsa-yawen-t-id ɣef lḥirfa-ines akk d weksum. Ad t-id-nsel. Anda yewweḍ weksum dagi deg Iɛekkuren? Aksum dagi deg Iɛekkuren yewweḍ 90000. 90000 i kilu? 90000 i kilu. Lbiftek acḥal? 130000. 130, ah. Ah, oui. Amek dagi d-tawim lmal neɣ local, ah? Lmal n udrar, lmal n ifellaḥen. D acu i ifazen, i izaden deg winnat? Deg uksum Iɛekkuren. D acu i d lɛali, la qualité. D acu i la qualité i ifazen deg-s? D lmal n udrar, d lmal n udrar. Wallah. Yettsemma ur yečči ara ayen, la chimique, d ayen zeddigen. D ayen zeddigen. Bio, bio, ah, am imesdurar. Voilà. Absolument. Imesdurar, imesdurar icebḥen. D laẓ akk i ten-icebḥen. Absolument. Yeǧǧuǧug ɣef yedɣaɣ. Akken s-iqqar, teshel lxedma-yakini, mi ara winna lxedma-yaki, la boucherie. La boucherie mačči d lxedma. Teshel neɣ xaṭi? Ur teshil ara. Ah oui, ah. D acu i yuɛren deg-s? Teḥwaǧ tezdeg, teḥwaǧ awal lɛali. Oui. Xaṭer d ayen ɣlayen, donc. Ur tesmerẓam ara des clients? Neɣ ça arrive akka? Ça arrive, mačči aṭas. D acu lxilaf i d-iḍerrun d lɣaci, généralement? D acu lxilaf i tesɛuḍ akka d imectariyen tiswiɛin? D ssuma. Ssuma kan? Ssuma kan. Izad ciṭuḥ neɣ la différence, après, kini efk-iyi-d kilu, ad s-id-tefkeḍ kilu. Kilu d warḍel. Umbeɛd akini gezmi da, kečč as-yeḍɛef waɛd, inna-s amaṛun, c'est ça. D aya. D aya i lxilaf i d-iḍerrun. Wallah. Qwan dagi les boucheries neɣ xaṭi? Wallah. Wallah. Ça va, ça marche. Ça marche, nnṣib-nneɣ yella. Ba, lḥemdullah, ba, akkagi. Ad tt-isdum Rebbi. Atan tugadeḍ ad d-tbineḍ deg winnat, mi ak-id-slen. Maɛlic, ad d-slen. Maɛlic, ad k-id-slen. Nnumer ad nettbin-d, nḥemmel ad nexdem kan s tuṣṣra. Ba, ad iṣṣer Rebbi, voilà. Wa ad iɛin Rebbi. Wagi d aqejjir n uzgar. Acḥal yeswa uqejjir n uzgar? 20000. 20000, voilà. Ba, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, hein. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.